Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Али Кезет. Бүгін бізде Роблокстан андай пожарный болатын боламыз. Өрт сөндіреміз, достар, сіздермен бірге және де Кана Кезет. Ей! Ей, ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Короче, Кана, давай кеттік мына жерде, короче, бәрі өртеніп жатыр, солардың бәрін өшіруіміз керек бізде. Еще, мынандай бүйтіп су шашып жүресің, мына жерде суың бітіп қалса, мына бассейнге, яғни ойбай, мына көлге келіп, теңізге келесің ба, мұхит па, әйтеуір осы жерге келіп су толтырасың екен. Бәрін өшіруің керек екенсің ана жерде бар ғой. Короче, машина жанып жатыр, үй жанып жатыр, көріндің ба? Мына үй өшпейді ғой. Иә, иә, мына бәрін ана суың не болса ақ болу керек, үй өшсе. Заборларды көрдің ба міне? Ақ болғанда өшеді. Не, аңғарыңдар достар, лайктан басыңдар, керемет екен ол. Пожарный, кімнің бапасы пожарный? Ой, респект. Давайте. Так, су бітсе ана жерден барып толтырасың екен. Өте керемет достар, мына ат третьимен ойнағаннан ат первыймен жүрген жақсы қара. Теңізге барып толтырып қайтасың деймін. Иә, иә, дамымаған ғой пожарныйды. Мына су да кетіп жатыр уже, менде де бітіп жатыр. Бітті су. Толып болмай ма, еще су. Ана қара төбеде деген 76% деп тұр менде деген. Короче, мұрным шығып кетті ғой. Короче, анандай не болғанда. Бәрін өшіру керекпіз ғой, 100% қалып. Сосын питомси ашамыз ба, бірдеңелер істеп. Спиннен деген 0% суге сәл. Оша, спиннер бар екен, одан айналдырып жатырмын мен де. Ойбай, жауып тастаппын ғой спиннерді. Мә, 23 минут, 23% 5 минут дей ме, бірдеңе деген түсті ғой, неге екен? Білмеді қазір. Зелье ма? Или не ашатын ғой деймін, походу. Мә, мына үй кәдімгідей өртеніп жатыр. Мына үй кәдімгідей өртеніп жатыр. Так, мынаны өшіреміз. Өшіреміз, өшіреміз сімен. О, үй болды, енді заборлар қалып кетің, әй. Әркімге өз, әртүрлі забор ойтын ол деген негізі. Кедей! Қашын, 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 қашын. О, 100% болды, болды. Маған ар жақ, анандай. Короче, басқа не ашыла береді екен. 10 монетаға, анандай 250 монетаға, анандай ашам дейін. Ана қараш, питомси ашайын деп тұрмын 250 монетаға. Давай, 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 давай. Күлкі түсті ғой. Ой, ретке дейді. О, ой деп отыр едім, жақсы болды ғой. Домашний животныйға кіреміз. Мынаны мына машинада өшіру керек енді. Мынаны бүйтіп қойып аламыз сосын. Так, лучшийді қойып алдық. Сосын мана мен маған зелье ма бірдеңе берді, ішіп алатын қайда еді мынау? Маған да өт бірдеңе. Мына жерде ойдым походу. Так. Мынау ғой міне подарок деген. Сосын 1% деп тұрған жоқ па? Или... А, ішілген ба или? 99-да 1% болды мен. Ішілген ба или? Так, сонда мына немізді қалай дамытамыз екен, ай? Мә, сұрауды тоқ бірекен, а, питомси істесем, мә, мына жақта үйлер толып жатыр, жанып жатыр ғой. Үлкен-үлкен үйлер. Кіші жанып жатыр ма, қайық жанып жатыр, ай? Мә, біраз жанып жатыр, ай. Так, мына үйді өшіруіміз керек, достар, қараңдар, машиналар. Кәдімгідей өртеніп жатыр, ана үйді өшіру қиын сияқты ма? 99-да 5% болды, жат өртеніп жатқан табу керек. Қара, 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 жақсы. Так, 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 мынаны былай өшіреміз. Смело десе лайктамасын. Мынау өшпейді ғой, су да бітпейді, прикинь енді. А, болды менікі. Аяқ, дөңгелектер. Следующий зона разблокирована дейді. Сөйтіп әртүрлі зоналарға өтеміз екен ғой, қара. А, сөйтіп. Давай, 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 давай. Мә, өшіп болмайды мына жерде. Домдарды қалай сөндіреміз біз мынау өшіп? Мә, мына машина өшетіледі. Давай, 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 өшпей. Біраз қиып тұрасың үстіне. Өшті ақыры. Әлі су біткен жоқ ана питомси су бітірмеуге не ғой деймін. Жақсы екен. Жақсы екен, иә. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 смело. Мынаның бәрі жер жанында қалсын. Мынаның бәрі кәдімгідей өртеніп. Давай, давай, давай. Тут капельщикске дейін жанып кеткен ғой. Ең сол ғой. Біздерден білмей пожарник шыға ма шықпай ма өшіп болмай жатыр ғой. Біздің қолымызда заттарды дамытады ғой, басып көрші ана өрлектерді. Пистолеттер дамытпаймыз екен да? Оны дамытатын шығармыз енді басқа заттармен. Мына жерде не істеп жүр дамып? Ақша береді екен да мына жерде бізге. Әр затты өшірген сайын. Өшіп болмайды енді олар. Өшті ма? Өшпеді ма? Бір машинаны әрең өшіресің ғой, екі машина өшті. Так, ең мына үйді ғана өшіреміз. Мә, алысқа да бүйтіп жағуға бола ма не? Мә, мына қараңдар достар. Йо, мына үй өшіп болмайды. Бітпей қалды сол, неге?
жақсы екен. Ана Infinity танк дейма, сол жақта бірден астында жазып тұр, сол емес пе екен? Бір минут қалды деп тұр. Өшпейді мына үй деген. Қараңдар достар. Тіпті өшпейді ғой мынау деген. Абай да, абай да, абай. Монета, монета, мына бірден дамыту керек бізге деген. Так. Настройка ішінде звук, анау мынау, так, мынаның ішінде бірден дамыту керек бізге. Қолымызды ғана қалай дамытамыз екен, ана шығатын жері кіре берсе бірдеңе бар еді, соны дамытамыз ба екен. А, міне тұр астына пистолеттің суреті. А жоқ? Алынбай қолтеп қалды. Алынбай ма? А, міне Infinity танк деген сол екен жа су кетпей жатқан, мен де астында қара. Міне оң жағында бескенің ішіне танк деп тұр екен. Газ, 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 давай, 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 давай. Йо, достар, мынау деген қиын екен әлі де болса. Әдемі болыпты. Вообще қиын екен. Үйдің іші бар әлі. Бір үйді өшіру қиын ғой мына жерде деген. Қалай өшіреміз мынаны? Мынаны қараңдар достар. Қиын, қиын екен. Так, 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 былай қарай жүреміз. Ну и не новый питомец екен ғой. Питомец ашу керек ғой мына жерден. Андай төрт детальдің қақ ортасын шашсаң бәрі өшеді екен. А, солай ма? Йо, лайффакт е? Эконом ғой, эконом. Эконом, ой, бәрін сүйтеп отқаннан. О, міне достар қараңдар, о, жақсы айттың ей. Төбес, төбес өрт. Жанбайт жарды жанат екен ғой, төбесінде өшіру керек екен бұл қасқан. Жанбайтын жер жоқ ғой. Бәрін бүйтіп тұрып шашамыз осы. Так, менде уже су бітіп жатыр. Мен де су ұтып қалды ғой. Кетті ана Infinity бірдеңе деген. Так, екеуінің арасына. Мә, ішінде мысық жүр ма мынаны? А, біреудің питомцы ма? Шошып кеттім ғой. Бір жануар жүр ма? Құтқарайын деп отырмын ғой, барып тек. Әркімнің питомцы жүр ішінде. Ондай екен ғой оның ғой. Мә, мына үйді кәдімгідей өшіру қиын ғой. Үлкен бизнес центр ма бірдеңе ғой, су бітті менде де, мына астында шөнеді бірінші. Астында тағы бір үй бар екен ғой шөлі. Астында ма? Қара. Йоу, достар. Бітті ма деп енді келесі неге өтем ба деп отырсам, мен мә 39% дейді. Алынсаң керек болса. Ана питомцы не істейді онда бізге? Білмеймін, тез өшіру көмектеседі шығар деп тұрмын. Тез өшіре ма? Йоу, мына үйді өшірдің ба? Білмеймін. Жоқ, әлі өшіп жатыр. Лестницаны өшіру керек. Давай, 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 давай. Мә, лестница еще бір бірден өше ма сондай ғой? Қиын ғой ол деген. Суда бітті ау. Давай, давай, давай. Жиегіндегі ағаштарды да жатып қаласың ғой еще. Мына үшеуін бірге өшірейінші. Иә, сол ғой. Давай, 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 давай. Питомцы қанша екен мыяқта ашу керек. Ашып алу керек сол ақшаны құртып. Қанша теңге берсе. Так, мына нормен. 300-ді жиналды. Екен мынаны неше дейді мыяқта? Давай, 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 уш, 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 уш. О. Мүмкін. Жете ме екен осы? Ашып алатын. 1500-ға нормальный ем ба? 250-пен жалпы. Кішкентай ма уже? А, онда 1500-тікін ашамыз ба? Жетеді сияқты достар, қазір тұратын аяқтан суды толтырып аламыз тағы да. Бір үйді өшірдің ба сен? Неше процент болды сенде? Жоқ, әлі 45. Мә, онда менікі де сондай екен. Үстіне мініп жүріп өшіріп жүр ғой шұттар. Так, мына астында ағашты өшіруіміз керек. Давай өш. Қазір мына порталдарды да өшіресің. Қойш, лестницаны да өшіру керек. Так. Су да бітіп қала береді, барасың бітіп кетеді. Кәдімгідей су жаман бітеді екен. Үлкен зат жоқ па екен? Болды менде мына жақ, мына үй бітіпті. 51% өтті ғой. Торговля жасайды дей ма? Анда жүріп отырмын, тоқпа дейді. Отменить етіп тастадым. Так, мына үйді өшіруіміз керек достар, енді қараңдар. Мә, сұмдық екен ол деген. Сұмдықтарда екен, мынандай тірлік жасамау керек енді құрсын. Мына өрт бітпейтін сияқты болды шеш. Оны айтамын, мынаны қара. Осыдан өтіп көрейік не бар екен ар жағында. Так, су да бітеді қазір. Пистолет дамыту керек, негізі кіре берісті ойдым сол пистолет бар ғой дамытатын.
А то мондай жүрттердің қарау керек те қазір немен жүрген. Мың болды ақша. Етінен толтырып аламыз, артымызда багымызды питомсы итін шығып отырды сырғарыңдан. Бәтік қалай берді ұнасы. Бәтік қалды. Мына үйді болдың ба сен? Болдым ол үйді. 58% қалдым мен. Әлі жүрмін мына үйде бірақ. Так, мына төбесі бар. Алысқа қалай шашып отырмыз су деген базар жоқ. Так, мына жерден. Походу, болады сияқты соның бәрін дамытуға. Симулятор ғой ол, сондай дамытын. Қараңдар жасап. Так, екеуін ағартамыз. Мынаны бүтін біреу үшеуін бірге. Ол, есту алған екен мен. Так, мынаны мына үшеуін бірге қыламыз. Төртеуін қараңдар жасап бірге. Вот. Сосын мынаны. Лайфхак, па? Мынаны өшіреміз. Мынаны мына жағынан өшіреміз. Так, мынаны. Осы су жете ме екен? Давай. О, жетті. Давай. Майды болдым мен енді. Су жетті. Ана үйді болдым ба енді? Ертең етпей жатты просто. Так, су толтырамыз. Муха деген жүр екен ар жақта. Үш қоян ұстап алыпты. Болған шығарсың сен өзі, да? Болып қалдым. Әй, әлі біраз жер бар, үсті бар, іші бар, арталар бар ма? Так, мынаның арты бар екен ғой еще. Мынаны бір өсіргенде әдемі өсіріп өткен ба. Так. Мынаны су шашамыз. Үше ма, үшпей ма мына? Мәссаған. Так, и потом іште кіріп үшейші. По мужикам, давай. Бітті мама. Так, мына төртеуін бірге өшіріп отырмын. Нормально. Эй, қасқаным тиын жетпей жатыр ғой. Давай. Үйбәйбәй өртеніп отыр мына жер. Давай. Мың неше дедің? Мың жарым дедің ба? Иә. Мың жарымға жетпейді. Так, мына лестницаларды өшіру керек. Су кәдімгідей бітіп жатыр да? Бәле болды. Тағы жанып кетеді ма? Не болды осы жерде? Дұрыс өшпейміз ғой. Так, су бітуге аз қалды, бітті су. Басқа енді бір сумен полный походу өшіреді сияқты достар, қараңдар қазір. 77% болды ғой менікі, прикинь. Так, су толтырып отыр ма? Пистолеттер дамыту керек негізі бізге. Торговляның ішінде не бар? Ана. Бұл жерден сатып алмаймыз ғой, тиынға бірдеңелер. Жоқ, мына жерде сендермен абмен бар. Қасиет офисі бар, телепорт екен да. Сонда бір затпен жүреміз ба өйтсе? Дамығы ма? Дамымай? Дамымай қалған. Пожарный машина бірдеңе бермей ма бізге? Так, мыналарды. О, тез өшіп жатыр. Мана өшіріп кеткендерің кішкене пайдаға асады екен. Эпический дейді ғой. Мә, қойшы. Көрдің ба не? Йо, 202 сөйлеп қой. Умаш, қайықта түсірдің? Мың жарым түсірдің? Мен мың жарымға жетті ма ақша? Иә. Бұл қалай? А, сен ашпадың бейлі ар жақтан? Мә, тиіс өшіреді. Ош? Иә. Мә, достар, әдей басталды ау деймін. Мә, мәне саған пазарады. Не қыл дейді? Любой пазарда түсірді. 210 дейді? Но қай жер өшіп қалды? 91 дейді ғой. Мә, ана партаны өшірмеген бе мен? Мына жерден быстрый дейді. Қарап питомцыңды ара, сен неше икс беріп тұр? Бұл менікі азғантай береді. Так, неше икс дейді? 4 деген басында тұрған. Мынау 200 икс береді ғой. Қалай түсіріп алды ма базар? Базарда секрет опасы болып кетті. Уже, йо, достар, аңғара удачный. Әдем, енді басталды деп, ей. Йо, питомцы ашу керек ол да, манадан. Питомцыңды жатқылады екенсің. Мана сонда мен питомцыңмен сөйтіп Кесесі не қылған ма? Ой, су бітті қасқа. Менде ашайыншы, давай мың жарым түкін. Қайсысы мың жарым, ол ма? Итті ал, достар, көрейік, эпический. Давай. Қоңыр түсті ғой бірдеңе. Эпический дейді, медвед ба? Ей. Медвед дейді. Оның тұрақ жоқ. 200 дейді.
Юда, сал, сангерик полза. Мен, уже артымдағы не, өзгерді ма де? Мұнан бәрін өшірсе қайтта жараттан бәр кірекей. Оғалай? Мен, тез өшет тұстар, мұнғыр, база жоғы. 98% де, ия, анеғы жаңын ұлтқан сияқты менде. А жоқ, қалай? Қайтта бір өтесің, соғысын ашылат деп келесе дадықтыра ана. А, аяқтар жаңын өтір екен, бұл, ей, мен, тағы ма де? Йоу, достар, қарайындар, тағы жаңып бітті. Бірақ тез өшет екен, жақсы де? Ой, норақат екен ғой. Қарайындар, достар. Өліп тала өтпайсың, қарай, тез өшет жаңа питомсидің арқасында. Ақша бізге тағы берет, тағы питомсия шолмаймыз өш жерден. Давай, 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 давай. Оны, бір сумен бір өн өшіресің, қарақат. Экономды пайдалану керек екен. Эк, мәй жерде бар, мәй жерде бар. Еші ана үйде өртені отыр ма? Ой, табай. Мәй жерге дейін өртені отыр. Мәй. Мұна үйге су бұтып қалды. Йоу, достан бол деген өте қиын екен негізі. Бірақ, питомси түсір олсаң қам мақты екен. Әдемі кетті, су өрек, әй, су. Үш жерден тұрып шашу қолмайым алыстан. Чайкі түсті бағам. Чайкі? Бетом сейчас ашуан бұл жа, йоу. Е, на жерден де болады сияқты қан алыстан, е. Лайфхак. На радиус үлкейді. Сонда тұрып, е, мен амыры. На жерде тұрып, баса бергі болады сияқты. Ең басып бай. А, жоқ, суда болмайды екен. Мәссаға. Мәәә. Мың жарым кетті ме, тағы эпический түсер ме кетті, сыр қараңдап бетом сияқ шейді отыр. Әйгі түспесін, аппақ болып. Таға, не түсет, маңында болып түсет ойдым, дәк аппақ болып түсе ма кен? Медвед түсті қада. Эпический тағы да екі жүрет медвед. Ойше. Олдау дейм, ей. Бағазады. Мелі чай қылды ма сені? Ай сен, чай жүзесе, достар, көрекші манау деген түк. Үш ашылмай жатым үші отыр ғой, но не басымдағы? Мә, артыма газ болан үші өзгері отыр ма? Аттырымын үші көзімі көріні отыр ғой? Тек, тағыра. Мә, ол деген ғам, мұна вообще бұл. Жоға, мұна кедергі сап бітті ғой, аттыры беге. Ай жер қалды, тауымда қалдың ғой. А, столдың аяқ шығар, партаның аяғында. Оған дейін жанады ғой? Мә, Ладно, екінші этажға қойтты оған. Бірінші этажға қойтты. А, болды кеттім. Кеттім бе? Кеттім, ой ба. Тағы жан отыр ма, жанды ма? Кеттім, давай, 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 давай. Кеттік, бәлі, қалу алеге. Бірінші жан отыр. Мұнау не қойтты, болды оңай? Мә, мұна жағы үшіп болмайды енді. Маған неге мұна жерді не қойтты? Болдым ғой мен. Жоқ, кете бересің, кете бересің. Жоқ, ана... Ашылған жоқ маған бірақ. А, на жаққа жіберіп тұр екен мен. Айтып, кете бересің. О, суда бітіп қалды ғой қасыққа. 99-да 4 дейді ғой. Тез ұлтыл тұрып алайын. Өшіп болмай мен әр жақ енді? Өшіп болмай бірақ. Тез ұлтыл тұрып алайын тәкен сайын, не де олза. А, сөйтіп өте бересе екен ғой, рахат карта екен негізі. Артында балоным ат беруге кедергі жасап жүр, наварам, өзіме шағызып. Астында не алып қойды, столдың аяғы қойды құттай, бір аяқ қойды құттай. Деп, атам қай жері өтеді атқан. Тағы да қазір, мына жаққа барып тұрмын. Ой, мен әлі мынан не дейім. Әлі олмадың ба не? Иә, мен бақылып қалып 99-да 7 дейді, қай жер мынау? Ана, ана найти агон деген бар, астында пистолет басып шығарып тұр. Ааа, мұнайдың аяғын астап қойған ғой, йоу. Так, мұна реверсте бір дегендер бар емес пе осы? Пистолет танытады, мен оғып қойған ғой. 100% дейді, тағы өртеніп отыр, йоу. Қашасын, қашасын. Тағы шүгіріп болды ғой, ұрсын, мен мына жақта қарлар қалай өртеніп отыр бұлар, келді мал, мәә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 ә
бар кире салып жүрөм. Мэ, кой, онда ушул жерден достор аяктай салайык, лайктарыңды басыңдар, өтө керемет карта экен. Өздөрүң ар карай ойнойтун болсоңдар ойноңдор. Кана соңку сөзүң. Юу. Давай, те достор. Ушул жерде дейди го, курсун, мына жерде питомцы ашып тамый. Тамый берүү керек экен.
Давайте достаем, аман сом, на жерде шықай, кивиден, говорить.